akarimi n'ahari gato karateranya. Reka tubayagira inkuru ya Pasikari umubaji. Umunsi umwe avuye ku mirimo niho gushikira ku meza. Agitangura gufungura abona Kagabo umwana we w'imfura aje yiruka amugana. Papa, nyegetse imfungurwa, babarozi barashitse. Kagabo agiheza kuvuga, Buname na Yohani baba bararengutse mu nzu. Buname ati, Pasika, ntutwibagire. Pasikari nawe ati, karibu muri isanze. Bugingo bacicara, Kagabo acabwira se ati, Papa, ugira usangire n'abarozi. Pasikari bwana burafuka umunwa. Buname na Yohani bagwa mu gahundwe. Pasikari acagerageza kwisigura. Murantunga, uno mwana ntaramenyera kuvuga. Niko gusigura kwa kuvuga abarezi, Kagabo yavuze abarozi. Pasikari n'abagiheza kuvuga, Kagabo ati, ekaye, none we na mama simwe muramuvuga ko ava mu muryango w'abarozi. Pasikari niko kubwira Kagabo ngo anume. Buname aca arahaguruka. Shakure k'uwo mwana, yasaba ibyo mwamuvuga mu kinyegero. Turabonye ntimutubonye, reka tuzobereke nyine ko turoga. Buname na Yohani niko gutera bisohokera. Bugingo basohotse, Kagabo ati, Papa, ko wumva wagiye kuduhishano, reka rero tuzobitange turi bahe twebwe. Pasikari niko kujuma ararigwa, atahura ko ubiba mu bana kwa nk'abandi ukimbura agahinda mu muryango.